Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ. Teˇ yanˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ.